Kubangun rumah, kubuat ia pertama di udara. Kemudian kukibarkan benderanya di udara, dan kubiarkan ia membentang. Dari cakrawala, dari bintang-bintang, dari cahaya terang dan dari kegelapan. Dari semen, besi, kaca, seperti sebuah dongeng. Lebih berharga ketimbang gandum dan seperti emas. Aku harus mencari dan menjualnya. Dan datanglah sebuah truk, mengosongkan karung-karung dan karung-karung lainnya. Menara tertancap di tanah kokoh. Tetapi itu belum cukup, kata sang pendiri. Masih ada semen, kaca, besi, pintu-pintu, dan aku tak tidur semalaman. Tetapi ia tetap tumbuh. Jendela-jendela tumbuh, dan dengan sedikit lagi, dengan desakan rencana dan kerja, dan bekerja keras dengan lutut dan bahu, ia tumbuh menjadi ada, ke tempat yang dapat kau lihat dari jendela. Dan agaknya dengan begitu banyak karung, ia dapat berakar dan berkembang, dan akhirnya kokoh menggenggam bendera yang tetap terbentang di langit dengan warna-warninya. Kuserahkan diriku bagi pintu-pintu termurah, pintu-pintu yang telah mati dan telah dibuang dari rumah mereka, pintu-pintu tanpa dinding, patah, bertumpuk di timbunan-timbunan rapuh, pintu-pintu tanpa kenangan, tanpa jejak sebuah kunci. Dan aku berkata, datanglah kepadaku, pintu-pintu yang ditinggalkan. Akan kuberi kalian sebuah rumah dan sebuah dinding, juga sekepal tangan untuk mengetuk kalian. Kalian akan bergerak lagi seperti jiwa yang terbuka. Kalian akan menjaga tidur Matilde dengan sayap-sayap yang sangat berguna itu. Kemudian datanglah cat, menjilat pada dinding-dinding, membungkusnya dengan biru langit dan merah mawar, hingga mereka mulai berdansa. Maka menara menari, pintu-pintu dan anak-anak tangga bernyanyi. Rumah meninggi hingga menyentuh puncaknya. Tetapi uang itu pendek, kuku-kuku itu pendek, pendek pula pengetuk-pengetuk pintu, kunci-kunci, marmer. Namun rumah tetap tinggi dan sesuatu terjadi. Suatu debaran hadir dalam arterinya. Barangkali sebuah insang yang bergejolak seperti seekor ikan dalam air mimpi-mimpi, atau palu yang mengetuk seperti siku kondor yang gesit. Di papan-papan cemara kita akan berjalan. Sesuatu pergi dan hidup terus berlangsung. Rumah tumbuh dan berbicara, berdiri di atas kaki sendiri, memiliki pakaian yang membungkus kerangkanya, dan seolah datang dari laut sebuah musim semi, berenang bagai bidadari air, mengecup pasir Valparaiso. Kini kita bisa berhenti berpikir, inilah rumah itu. Kini semua yang sempat hilang kembali biru. Segala yang dibutuhkannya hanyalah bersemi. Dan itulah karya bagi musim semi. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Selamat tinggal bagi satu tempat dan tempat lainnya. Kepada setiap mulut. Kepada setiap kekecewaan. Kepada bulan yang biadab. Kepada minggu-minggu yang terluka hari-harinya dan menghilang. Selamat tinggal bagi suara ini dan bagi sepercik noda penuh amaranto. Dan selamat tinggal bagi ranjang dan piring sehari-hari. Bagi semua perangkat selamat tinggal itu sendiri. Bagi kursi yang merupakan bagian dari senja yang sama. Bagi jalan yang dibuat sepatuku. Kutebarkan diriku tanpa bertanya. Kuganti seluruh kehidupan, mengganti kulit, lampu-lampu, kebencian-kebencian. Itulah yang mesti kulakukan tanpa hukum atau permohonan, apalagi tindakan berantai. Setiap perjalanan baru mengubahku. Kudapatkan kesenangan di semua tempat, dan baru saja tiba, dengan hormat kuucapkan selamat tinggal, dengan keindahan yang baru lahir, seperti jika roti tersedia untuk dibuka, dan tiba-tiba melarikan diri dari dunia meja. Maka kutinggalkan segala bahasa, mengulang-ulang selamat tinggal seperti sebuah pintu tua, mengganti film-film, alasan-alasan, makam-makam.
meninggalkan setiap tempat untuk tempat yang lain lagi. Aku tetap hidup, dan hiduplah terus tengah tidak bahagia. Pengantin lelaki di antara kesedihan, tak pernah tahu bagaimana dan kapan siap kembali. Tak pernah kembali. Kita tahu bahwa dia yang kembali tak pernah pergi, maka ku jejak dan kembali ku jejaki hidupku, berganti pakaian dan planet, selalu tumbuh bagi teman-teman, bagi badai kencang yang menerpa orang-orang buangan, bagi kesunyian yang hebat pada gemerincing lonceng. Datang dari mimpi semalam, bulan bunda bermandikan sejuta cahaya di langit yang merah, lalu seperti anggur wajahmu membuai mimpi. Sang pujaan tak juga datang,